Audio Jungle. Persekutuan Kaum Bapak Gereja Toraja Klasis Malimbong melaksanakan perayaan hari ulang tahun ke-14 di lapangan Parapol Lembang Kole Barebatu Kecamatan Malimbong Balepe, Rabu tanggal 2 Oktober tahun 2022. Kegiatan perayaan hari ulang tahun PKBGT ke-14 Klasis Malimbong dibuka oleh Wakil Ketua Umum PKBGT Welem Sambolangi, SE bersama Ketua 5 BPS Gereja Toraja Pendeta Yusuf Paliling MTH. Wasekum Welem Sambolangi, SE dalam sambutannya mengatakan selama 10 tahun menjadi Ketua PKBGT baru kali ini kegiatan PKBGT melibatkan semua OIG, yaitu Sekolah Minggu, PPGT, PWGT dan para ex-PPGT Klasis Malimbong. Lanjut Welem, kegiatan hari ulang tahun PKBGT ke-14 Klasis Malimbong adalah sebuah cermin bagi klasis lain yang akan melaksanakan kegiatan sehubungan dengan kegiatan PKBGT yang melibatkan semua OIG, ungkap Welem Sambolangi. Turut hadir dalam kegiatan perayaan hari ulang tahun PKBGT ke-5 Klasis Malimbong, Kajari Tanah Toraja Erianto L. Paundangan SHMH, Kapolsek Saluputi Ibtu Agustinus TKSH bersama anggota, Camat Malimbong Balepe, Tandi Susa SE, dan Ramil 09 Saluputi Letdain Marten TM bersama anggota, Sekcam Malimbong Balepe, Rahmatia SPD, Ketua Panitia Perayaan Hari Ulang Tahun PKBGT ke-14 Klasis Malimbong Agustinus Kala, Lintin ST dan juga selaku Kepala Lembang Kole Barebatu, Ketua BPK Klasis Malimbong Pendeta Putri Regina Palabiran STH, Ketua PKBGT Klasis Malimbong Agustinus Taruk SPD, para pendeta seklasis Malimbong, tokoh masyarakat dan para undangan. Pembukaan perayaan hari ulang tahun PKBGT ke-14 Klasis Malimbong, walau digujur hujan, angin kencang becek dan gelap tidak menyurutkan peserta untuk mengikuti pembukaan perayaan hari ulang tahun PKBGT ke-14 dan ibadah serta paduan suara dari jemaat dan vokal grup para pendeta dan proponen asal Klasis Malimbong, yang dipimpin oleh Pendeta Yusuf Paliling STH MTH.